Ma bi xêrî, xortê Kirmancî. Ma bi xêrî, pîl û kalê Kirmancî. Ma bi xêrî, azevê Kirmancî. Ma bi xêrî, domanê masumê Kirmancî. Ma bi xêrî, canika Kirmancî. Ma bi xêrî, çêneka Kirmancî. Ma bi xêrî, veyvika Kirmancî. Ma bi xêrî, pîr û rayverê Kirmancî. Na vîdeo xo de qeso de kilm von sima ra, qeso wes, qeso kilm o. Ma Kirmancîme, raa ma raa Elî û Mihemedî ya, raa ma raa murşîdî ya, raa ma raa pîrî ya, raa ma raa rayverî ya, raa ma raa îqrarî ya wa, raa ma raa misayîvî ya, raa ma raa kewrayî ya, raa ma raa heqa der û cîranî ya wa. Raa ma hewe ra asmenê kewe de heqa mîlçike, hardê dewrêş ser o heqa muleçika wa. Heqa der û cîranî ya wa. Ma wo ke heqa her canî bizanîme, heqa her canî ver de vilê ma jê muye barî bo. Raa xo rê wayîr bîme, îqrarê xo rê wayîr bîme, pîr rayberê xo rê wayîr bîme, murşîdê xo rê wayîr bîme, raa xo biramîme, raa ma vînd nêbo, Kirmancîya ma vînd nêbo. Ma ke Kirmancîya xo kerde vîndî, îtîqatê ma sono beno vîndî. Harda asmênî ser o Kirmancîya ma nêmanena, kamîya ma nêmanena. Ma esemê ma hardê dewrêşî ser o nîno wendene. Ma wo ke zonê xo rê, kamîya xo Kirmancîye rê, zonê xo Kirmancîkî rê wayîr bîme. Ma ke wayîr nêbîme, bîme tabîyê Kurû, bîme tabîyê Tirkû, bîme tabîyê Hermenîyû. Asîmîle benîme, sonîme, esemê ma hardê dewrêşî ser o nîno wendene. Ma uyo ke kamîya xo rê wayîr bîme, azo ke ma ra dime yeno, o kî îtîqatê xo rê, raa xo rê, pîr rayverê xo rê wayîr bo ke hardê dewrêşî ser o hata roza qiyamete namê ma, kamîya ma bêro wendene. Sima ra rica mi, sima ra mineta mi, jar û dîyaranê xo rê, pîr rayverê xo rê, raa Kirmancî rê, zonê Kirmancî rê, îtîqatê Kirmancî rê wayîr bê. Kirmancîye sey menda, Kirmancîye bêkes menda. Bimanê weşîye de.